Apni khan sob ke good morning. Video sana khushi paise hoile like, share kuribole napahori dibi. Aro channel poila para ahi ase hoile subscribe kurina rakhibole request kuri ase. Poila ase, WC NNPGs para tu hoile kuntu Agato Chobi led NSCN GBRN group khan para tahan bi NNPGs logote merge hoise, mili luise, join kuri luise ena koise, etu tu hoile untrue ase ena koise. Hosa nahoi, nahole thik nahoi ena koise. Etia bishi chali ase ena la toh koi ase. Tamra koa ase, hoi tai para tu hoile agreed position aro status papers of NNPGs ke unconditional support kuribole tu express kurise koa ase. Tai para koise koa ase. Aro seven NNPGs te tahan bi lui dibole, etu tu tai para koise nahole bisari ase ena koise. Hoile bi etu la opor te decisions tu lua nai koa ase. Etu tu WC laga entities khan para decide kuribo ena koa ase. Etia tak decide kura nai koa ase. Etu nimite Agato la group khan para tahan bi NNPGs logote mili luise, NNPGs la part hoise koa tu, etu tu thik nahoi eneka WC NNPGs khan para tu koa ase. Statement te koa ase, etu Chobi tu hoile NSCN R laga vice president recently tak thakise koa ase, kuntu WC NNPGs laga under te ase. Tamra koa ase, etu NSCN R majote choto moto domestic issue thakise koa ase. Tahan majote mon namila mili ena thakise koa ase NSCN R majote. Aro etu tu hoile amicably resolve hoise koa ase. Mon mili kena ekjon jon para acha koina etu tu hoile problem tu solve kurise koa ase. Hoile bi document te likhia laga ink bi dried nahoa agete, suka nahoa agete ena koise. Eneka tahan mon mili luise koa laga, likhia baji kura laga, etu kagos te likhia bi suka nahoa agete, Agato Chobi para tu hoile tai nijor ekla para NSCN R te para olai jabole tu 19th of November 2021 te declared kurise ena koa ase. Aro press statements tu hoile WC NNPGs la against te bi tai para issued kurise ena koa ase. Tamra koa ase WC NNPGs tu hoile principle aro practically open platform sob Naga political groups laga ase ena koa ase. Hoile bi kunba political decorum aro ethicals tu hoile individuals khan nimite aro leaders khan nimite zarurat ase ena koa ase. Kunuba tu WC ke majbut kuribole, naki WC ke komjor kuribo nimite ena koa ase. Tamra koa ase, etu Chobi tu hoile tai nijor laga decision para, tai nijor ekla para olaise. Etu nimite aro bi WC te ahibo koile, WC laga leaders khan majote kotha kurina sob para monjur hua la hisab te hi decisions tu hoile lobo ena koa ase. The Nagaland Timber Traders Union para tu hoile jakali Sunday te koa ase, Nagaland te etia jabardasti kuri kena taxation lua laga aro unchecked money lending business koa ase, poisa dhar dia laga business, etu tu bishi uthi ase ena ase, aro etu para bishi manu laga life bia kuri di ase ena koa ase. Tamra tu hoile state government, district administrations aro law enforcing agencies khan logote koa ase, etu illegal taxations khan kishim kishim armed groups khan para lua laga, nahole unions khan para lua, etu para business laga community ke choke kuri di ase ena ase. Kuntu sas lobole napare na kola te dabai de, etu nishina dabai di ase ena koa ase. Aro bishi business community, including local entrepreneurs khan mili kena upai nathakia nimite etu nishina illegal taxations khan naparia nimite Nagaland te situation olop bhal hua piche te hi nahole etia tu napare koina business chari dia laga bishi ase ena koa ase. Tamra koa ase kunba businessman aro entrepreneurs khan tu hoile alag professions te switch kuri luise koa ase. Etu business khan kuribole etu khan tu hoile Nagaland te tu nahobo koina alag kam te jai jaise ena koa ase. Aro Nagaland te etu business kura khan para tu hoile illegal taxations pay kura ke khitabo napare ena koa ase. Nahole etu derabo napare, business chulibo napare. Etu nimite bishi manu chari ase ena koa ase. Tamra koa ase alag alag Naga organizations khan, civil societies khan aro business communities khan para hundreds of representations khan tu hoile concerned authorities khan logote etu la opor te likhise koa ase. Hoile bi etu illegal taxation ke rukabole aji tak concerned authority para completely fail hoise koa ase. Etu opor te tahan action lobole pare nai aro etu ke bhal kuribo pare nai koa ase. Aro tamra koa ase, especially Kohima aro Dimapur te money lending laga business ajikali bishi uthi ase koina etu la opor te bi koi ase. Tamra koa ase, loan sharks khan, unions khan nishina, societies khan nishina, etu thun manu khan poisa thaki khan, etu khan para tu hoile individuals khan nahole families khan, kun khan tu hoile emergency cases te, specially medical treatment te lagi ase poisa, etu khan ke tu hoile high rate interest para loan tu hoile die ena koa ase. Aro time te tahan etu derabole pare nai koile, eku morom nadekhai kena tahan laga mati, ghor, saman kishim kishim tu hoile lui de ena koa ase. Etu nishina poisa dhar dia la tu bosti te bi Nagaland te sob jaga te hoi. Hoile bi mati ghor khan ena jaldi jaldi lui de, na hoile taratari kurina ena derabo na pare lui de koa tu, etu tu specially Dimapur Kohima te koa ase tahan pra tu. Tahan pra koa ase etu illegal taxation aro money lending, etu duita pra tu hoile bishi manu aro bishi manu laga families te mon dukh suku pani giria tu ani dishe etu laga festive season te eneka tahan pra tu koa ase. Etu nimite tahan pra tu hoile concerned authorities khan, including district administration khan aro police khan, kile etu duita issue la opor te tahan tu chup chup ase, awaz na ulai eneka hudi ase. Government khan pra tu hoile strict guidelines ekta olabo lagi kena ase, money lending business khan check kuribole nimite. Aro aji Nagaland laga scenario hisab te Naga public khan tu hoile judi president rule impose kurile hi bishi ulta secured feel kuribo ena koise. Bhal mon dangor hua laga etu nishina hobo ena koi ase. Mane Nagaland te machinery tu hoile pura etu Nagaland te functioning law and order etu khan pura tu giri jai na ase, function na kure koa laga tahan pra bi koi ase. Kuntu Rising People's Party khan pra PR rule demand kuri ase, aro etu Nagaland Pradesh Congress Committee khan pra bi etu ke support kurise aro demand kurise. Etu la opor te tahan pra bi etu nishina hi similar koi ase. Kuntu Ministry of Home Affairs laga team etu tinta committee Tuensang te jaise aro Frontier Nagaland demand kura la opor te ENPO laga leaders khan logote na hoile ENPO manu khan logote lui na meeting luise. Etu khan tu hoile chakle Sunday te Kohima punjise koa ase aro Nagaland government logote hudibole ase na hoile kotha kuribole ase na koise. Tahan pra ki bhabi ase etu Frontier Nagaland opor te, etu laga opor te bi kotha kuribole ase ena koa ase. Etu pura kotha kura piche te Ministry of Home Affairs logote aro Home Minister Amit Shah logote tahan pra jai na kobo koise etu khan committee khan pra tu. Etu piche te center te pra ki khobor ahibo, etu chele hi jani jabo koina biswas ase. Apni khan sob manu jani thakibo aro sai thakibo koina biswas ase, hoile bi judi kunba manu na sai thakise koile tahan nimite koi di ase. Kuntu chakali aji bujur te ase actually. Argentina aro France taijon 2022 FIFA World Cup khelise final. Tate Argentina pra jitise aro FIFA World Cup laga history te match tu hoile kitia bi etu nishina FIFA World Cup laga final te nahua laga etu war hoise eneka koi ase. Aro Golden Boot tu hoile Kylian Mbappe kuntu France laga ase, etu manu pra paise. Aro Golden Ball tu hoile Lionel Messi pra paise. Aro 21 years old midfielder Enzo Fernandez koina tai tu hoile etu laga tournament laga best young player paise. Aro Golden Glove tu hoile Argentina laga goalkeeper Emiliano Martinez pra paise koa tu apni ke etu bi janai di ase. Home Minister Amit Shah pra tu hoile chakle koa ase, PM Narendra Modi laga leadership under te North East te 74% nishina insurgency tu hoile giri jaise, gumti hoise ena ase. Etu party party khan mara baji kura laga, nahua la kura la, etu khan tu gumti hua la koa ase. Aro 60% nishina Assam tu hoile AFSPA laga free ase ena ase. Aro North East tu etia tu peace aro development laga rasta te berai ase ena tai pra koa ase. Pakistani la minister pra tu hoile koise koa ase, India pra tu hoile Pakistan logote atom bomb ase koina naporibo lage ena koise koa ase. Kuntu nuclear weapons bi koi, nuclear bomb koi, dunia la sobse khatarnak bomb tu etu khan ase koina naporibo lage eneka koise koa ase. Etu tu hoile kuntu PM Modi la against te tahan laga foreign minister pra nahua la koise, etu opor te aro India pra bi jawab di ase, etu time te koa ase. Hoile bi Pakistan aro India majo te iman difference nai nuclear weapons tu hoile. Pakistan logote 100 to 120 nuclear weapons khan ase koi. Kunu tu aircraft aro land based missiles pra deliver kuribole paria laga ase na ase. Aro India logote 90 to 110, mane olop pra 10 ta opor pra Pakistan logote bishi ase. Hoile bi iman difference nahoi. Etu tu hoile Stockholm International Peace Research Institute khan pra report dia la hisab te ase. Hoile bi India logote 39 Rafale thaki ase. Kunu tu hoile bishi khatarnak la fighter jet ase, France logote kinia laga. To etu pra bi alawa aro alag alag bishi khatarnak laga banduk hoile bomb khan bi ase. Aro Russia logote pra S-400 bi India tu hoile kinibole ase. To Pakistan logote nathakia laga India logote bishi khatarnak khatarnak laga ase. Hoi, etu Pakistan olop bishi thaki ase nuclear weapons tu. To etu la opor te tai tu boast kurina kola tu koa ase. Zerodha laga CEO pra tu hoile koise koa ase, India laga schools khan te finance laga basics khan tu hoile shikabo lage ena koa ase. Alag alag nashikale bi at least kiman jaldi invest kura shuru kurise koile faida ase. Inflation laga, insurance laga, retirement planning laga, at least etu khan tu shikabo lage ena koa ase. Defense Minister Rajnath Singh pra tu hoile koa ase, India pra tu hoile by 2025, yani aha 3 sal te defense production tu hoile 22 billion US dollars punjibole kam kuri ase ena ase. India pra bi khud etia tu hoile etu bunduk, guli, bomb khan tu hoile banai shuru kuri ase, etu laga koa ase. Uttar Pradesh ekjon ama pra tu hoile 18 months laga tai laga bacha ke tu hoile khuma time te eku nohoi ulta kurina khumai, ena ulta kura time te chapai kena morai dishe ena koa ase. Etu piche te etu bacha laga baba, etu maiki laga mota pra tu hoile koi ase, mon pra etu maiki pra morai dia laga ase ena ase. Tai jon majo te etia jhamela hoi ase koi, maiki aro mota majo te. To eneka te bacha ke tu hoile tai pra mon pra morai dia laga ase koina allege kuri ase ena koa ase. Delhi airport te pra ekjon maiki cocaine bukhi thake laga, etu drugs bukhi na bira laga 15 crore laga dam nishina, etu drugs bi seize kurishe aro tai ke bi dhurishe koa ase. Jakali Indian origin leader Leo Varadkar kunu tu hoile Ireland laga Prime Minister duibar wala olaishe. Etu ola piche te businessman Anand Mahindra pra tu hoile koa ase, both UK laga aro Ireland laga bi Indian origin laga leaders khan ase, aro etu nahoina US laga Vice President Kamala Harris bi Indian origin laga ase. India tu hoile dunia te human capital ke ola laga, nahoile human capital ke produce kura laga leading country ase ena koa ase. Yani etu leadership bhal bhal India te pra ola laga, etu laga country ase India tu dunia te etu nishina laga country majo te ekta ase ena ase. Aro PM Modi pra bi etu Indian origin laga leader koa nishina duibar tai etu nishina Ireland laga Prime Minister hua la opor te tai ke bathai di ase. Punjab Police pra tu hoile gangster laga bishi osor thake manu duijon ke tu hoile dhurishe koa ase, aro tai jon te bunduk khan thake bi seize kuri loishe koa ase. Aji bujur laga khobor iman thakishe, moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi khushi kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.